Pa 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 ra e sto nientando Dimmi Equador tu verrai Questo è l'ombelico del Congo We all live in a yellow sun marine Liberia no sa malo Perché fa mali, mali da morire senza te Perché, perché la domenica mi lasci sempre solo Attenzione! It's Kuwait to apologize Oma Zimbabwele, tu pam pam Oye como va, mi ritmo buono pagosa Slovacchia I believe I can try Qualcosa farò Ma adesso no Cuba!